Хӗлӗн тӗлӗнмелле кунӗсем ӗненӳпе шанӑҫ, илемпе юрату сывлӑшӗпе илӗртӳллӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем пире асра юлмалли самантсем парнелеҫҫӗ, ачалӑхри ҫутӑ ӗмӗтсене аса илтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ӑнӑҫупа ырлӑх кӳтӗр, чи пысӑк тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме тата шанӑҫсене тӳре кӑларма ҫӗнӗ вӑй патӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗн тӗпелне эсир тӑрӑшнипе ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Аннеҫӗм, ҫутӑ тӗнчере санран хакли никам та ҫук. Санран та лайӑхраххине эпир ниҫта та тупас ҫук. Тире сунатпӑр чӗререн. Ӗмӗрӳ пултӑр вӑрӑм, сывлӑху пултӑр ҫирӗп, сан пек пуласчӗ пирӗн аннеҫӗм. Хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене, тӑвана, тӑхлача. Елчӗк районӗнчи Вӑрӑмхӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Валентина Тимофеевна Сайкинӑна 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма таса сывлӑх, иксӗлми телей, вӑй-хал, ӑнӑҫу, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чуну ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр трактор тӑвакан заводра тӑрӑшнӑ. Каярах троллейбус управленийӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Сӑнӳкерчӗке хисеп хӑми ҫинчен ан ман. Аттепе анне хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Эпир кун ҫути кӑтартнӑ ҫыннӑмӑрсене ҫӗре ҫити пуҫӑма тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Аннеҫӗм, ҫуралнӑ кунпа саламласа пире тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурнӑҫпа киленсе нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр санӑн. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ юратакан тата хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Хӗвеллӗ чӗрӳнте чун ӑшши ан сӳнтӗр, кӑмӑлу ырӑпа пуянлантӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Пирӗн анне кӑмӑл та хастар ҫын, пурне те кирлӗ вӑхӑтра пулӑшма, ырӑ канашсене пама пултарать. Ҫакӑншӑнах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунпа саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Ирина хӗрӗпе Олег кӗрӗвӗ, Алексей ывӑлӗпе Ирина кинӗ, Денис, Рома, Дима, Юлия мӑнукӗсем, тӑванӗсем, тӑхлачисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр. тухтӑр, ялан тухтӑр уявӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уявӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. 1951 ҫулхи кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче Анатолий Иванович Константинов ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ суранӗсем тарӑн пулнӑран Анатолий ҫулталӑк ҫурра чухне ашшӗ ӗмӗрлӗхех пурнӑҫран уйрӑлса каять. Ача амӑшӗпе ӳссе ҫитӗнет. Вӑл 15 ҫулта чухнех ялти ӗне ферминче скотник пулса ӗҫлеме пуҫлать. Килте вӑл арҫын ӗҫне хӑй туса тӑрать. Ун хулпуҫҫи ҫине питӗ пысӑк йывӑрлӑх тиенет. Май пур таран амӑшне пулӑшать. Йывӑрлӑха парӑнмасӑр шав малалла талпӑнать Анатолий Иванович. Вӑхӑт вырӑнта тӑмасть, каччӑ ҫитӗнсе ҫитет. Вӗсем амӑшӗпе пысӑкран та пысӑк ҫурт хӑпартса лартаҫҫӗ. Пӗр ытарлӑ кун Анатолий Иванович Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӑрӑм ял хӗрӗпе паллашать. Килӗштерсе пӑрахать хура куҫлӑ ӗҫчен хӗре. Мария вӑл вӑхӑтра Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче доярка пулса ӗҫленӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Мария Михайловна нумай-нумай грамотӑсене, тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑхӑн тата вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх медалӗсене тивӗҫнӗ. Анатолий Марийӑна нумай вӑхӑт сӑнаса, юратса пурӑнать. Тунсӑхланине туйса илсен Чӗмпӗртен канмалли куна килнӗ хӗрачана Хирти Сӗнтӗр ялне вӑрласа килеҫҫӗ. Анатолий тӑрӑшуллӑ арҫын пулнине ҫурт умне ҫитсе чарӑнсанах ӑнланса илет Мария. Куҫ умне кермен пек ҫурт тухса тӑрать. Ашшӗсӗр ӳснӗ каччӑ ҫакӑн пысӑкӑш ҫурт туса лартнӑ иккен. Кӑшт вӑхӑт иртсен ял тӗлӗнмелле туй кӗрлеттереҫҫӗ. Хунямӑшӗпе кинӗ килӗштерсе пурӑннӑ, пӗр-пӗрне сивӗ сӑмах каласа курман. Ҫак ҫемьере чӑннипех те чашӑк-тирӗк шӑнкӑртатса курман. Хунямӑшне 30 ҫула яхӑн хисеплесе пӗчӗк ачана пӑхнӑ пек 90 ҫулччен пӑхнӑ Мария Михайловна. Виличчен хунямӑшӗ кинӗн аллине чӑмӑртаса, куҫран пӑхса ырӑ пурнӑҫ, телей курма пил парса хӑварнӑ. Ҫак юратуллӑ ҫемьере виҫӗ ывӑл ҫитӗннӗ. Иван, Михаил тата Алексей ывӑлӗсем ӗҫченлӗхпе, маттурлӑхпа, вӑр-варлӑхпа ашшӗне хунӑ. Константиновсем 45 ҫул килӗштерсе пӗр-пӗрне хакласа пурӑнаҫҫӗ. Панулми йывӑҫҫинчен чӑннипех те аякка ӳкмест. Ачисене ырӑпа усала уйӑрма, ӗҫе юратма, ваттисене хисеплеме ачаранах вӗрентнӗ Константиновсем. Ывӑлӗсем Иванпа Алексей ҫемьеллӗ. Михаил ашшӗпе амӑшне пулӑшать, тӗп килте пурӑнать. Аслӑ ывӑлӗ Иван амӑшӗн ҫуралнӑ ялӗнче, Тӑрӑм ялӗнче кукамӑшне пӑхса пурӑннӑ. Ҫав ял хӗрӗпе Людмилӑпа ҫемье ҫавӑрса, амӑшӗ ҫуралнӑ килне ҫӗнетсе пысӑклатса ял тӗлӗнмелле илемлӗ ҫурт туса лартнӑ. Икӗ ывӑл, Сашӑпа Николай ывӑлӗсем ӳссе ҫитӗнчӗҫ ҫак ҫемьере. Алексейпе Марина ҫемйипе Шупашкар хулинче тӗпленнӗ. Данил тата Дмитрий ывӑлӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Анатолий Ивановича ял хуҫалӑхӗнче нумай ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн, тӑрӑшулӑхшӑн Комсомольски район администрацийӗ Хисеп хучӗпе чысланӑ. Анатолий Иванович, сире сумлӑ юбилейпе чунтан хисеплесе ӑшшӑн юратса саламлатпӑр. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр, ывӑлсем туслӑ ҫемьесемпе тата мӑнуксем сире савӑнтарччӑр, тус-тӑвансем килсех тӑччӑр, чун-чӗресем савӑнӑҫпа кӑна тулччӑр. Эсир вӑйлӑ, пултаруллӑ, юратнӑ атте, мӑшӑр тата асатте, ытарайми тете, хастар йысна, тарават хӑта. Эпир пурте чӗререн юратакан тӑванӑмӑр. Сывлӑхпа телей ӑшӑтса тӑччӑр сире. Ырӑ кӑмӑллӑ юлташсем сирӗн ҫумра пулччӑр. Ырлӑхпа пурлӑх сирӗн ҫуртра пурӑнччӑр. Эсир кӗтнӗ тӑвансем хӑнана килсех ҫӳреччӗр. Кукӑль кавӑтма пӗҫерсе пире кӗтсе илетӗр. Мунча хутса кӗртмесӗр, кучченеҫсӗр кӑларса ямастӑр. Сывлӑх пултӑр сирӗн ҫӗр ҫулчченех пурӑнма, Анатолий Иванович. Сире эпир тав сӑмахӗ калатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, тӗрлӗ хуласенче пурӑнакан тӑванӗсем, пур кӑмӑлтан юратакан мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем. Юбиляр ячӗпе Лидия Зикеева ҫырса кӗвӗленӗ илемлӗ юрӑпа саламлама ыйтатпӑр. Ҫакӑнта ман телейӗн ҫаранӗ, ман умра ырӑ ӗмӗт кӳлли, ырлӑхран, савнӑҫран ун ҫыранӗ. Кӗмӗлтен ылтӑнран вӗт пули. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тыткӑнлать чунӑма чечек уйӗ, Вӗсенче манӑн чунӑм кулли. Сывлӑш уҫӑ илемлӗ ҫут ире, Киленсе сывлап кӑкӑр тулли. Тайма пуҫ сире, атте, анне, Ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне Илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Ман умра ытарми атте киле, Шав килет, илӗртет ун ҫути. Курар ҫитрӗ атте-анне пилӗ, Ӑш сӑмахӗсем симпыл тути. Тайма пуҫ сире, атте-анне, Ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне Илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тайма пуҫ сире, атте-анне, Ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне Илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Пирӗн юратнӑ анне Римма Тимофеевна Филиппова 1935 ҫулхи раштавӑн 28-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Уйкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ ачи пулнӑ май нушине нумай курнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗчӗклех колхоз лашисене пӑхнӑ. Ҫиме апат пулман пирки уйсенче крахмал та нумай пуҫтарнӑ. Ӳссе ҫитсен кӳршӗ ял каччипе Павел Филипповичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗр те пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Пирӗн анне питӗ маттур та ӗҫчен ҫын. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 30 ҫул ытла сысна ферминче вӑй хунӑ. Нумай ҫул малтисен ретӗнче пулнӑ. Ҫавӑнпа ӑна Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе, хаклӑ парнесемпе кашни ҫул савӑнтарнӑ. Халӗ те вӑл алӑ усса лармасть, ҫула пахчара ҫум ҫумлать, кайӑк-кӗшӗк пӑхать. Кӗҫӗн мӑнуксене ӳстерме те пулӑшать. Хаклӑ аннемӗр, тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, чун ӑшшине шеллеменшӗн, пире ырӑ ҫын пулма вӗрентнӗшӗн. Эпир сана юрататпӑр, сан ҫумра хамӑра телейлӗ туятпӑр. Тавтапуҫ сана пуриншӗн те. Куҫ тулли телей, ҫирӗп сывлӑх, сӑваплӑ кунсем сунатпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем Галя хӗрӗ, Федоровсем, Лена хӗрӗ, Слава кӗрӗвӗ, Полейкинсем, ывӑлӗ, кинӗ, Филипповсем, тӑхӑр мӑнукӗ, 13 кӗҫӗн мӑнукӗ. Нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫурма, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пурӑнан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пурӑнан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пурӑнан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пурӑнан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Паянхи кун эпир пур тӑванпа пуҫтарӑнса Шупашкарта пурӑнакан чи хаклӑ аннене, Алевтина Хрисановна Аванцовӑна чун-чӗререн хисеплесе 80 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Аннемӗр Вӑрнар районӗнчи Уравӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче пурӑнакан Алексей Васильевич Аванцовпа пӗрлешсе виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Иккӗшӗ те Шупашкарта сутуҫӑ пулма вӗренсе тухаҫҫӗ. Малтанах Ҫатракассинче ял хуҫалӑх лавккинче, кайран Муркаш универмагӗнче ӗҫленӗ. Вунӑ ҫул мӑшӑрӗпе пӗрле пурӑннӑ хыҫҫӑн анне виҫӗ ачипе Шупашкара пурӑнма куҫать. 1976 ҫулта трактор заводне ӗҫлеме вырнаҫать. 16 ҫул сывлӑхшӑн сиенлӗ цехра вӑй хурать. Лайӑх ӗҫленӗрен унӑн сӑнӳкерчӗкне Хисеп хӑми ҫине пӗрре мар вырнаҫтараҫҫӗ. Паян та трактор завочӗн музейӗнче курма пулать. Патшалӑх премине, медаль илме тивӗҫлӗ пулать вӑл. Пирӗн анне 50 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухать. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫет. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман унӑн. Пӗччен пире виҫӗ ачине ӳстерчӗ, вӗрентсе кӑларса мӑшӑрлантарчӗ. Икӗ хӗрӗ Шупашкарта тӗпленнӗ. Ывӑлӗ Сочи хулинче 20 ҫул ытла пурӑнать. Пирӗн аннен виҫӗ мӑнукпа пӗр кӗҫӗн мӑнук. Хальхи вӑхӑтра вӑл пӗчченех пурӑнать. Вӑл питӗ ӗҫчен те тирпейлӗ хӗрарӑм, нихӑҫан та пушӑ лармасть, ҫӑм арлать, алсиш нуски ҫыхать. Эпир аннене питӗ юрататпӑр, унпа мухтанатпӑр, май килнӗ таран ӑна пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Вӑл пире яланах савӑнса кӗтсе илет. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламласа эпир хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, виҫӗ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, юлташ хӗрӗсем чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсем калатпӑр. Кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, телейӳ тулли, ватлӑху канлӗ пултӑр. Аннеҫӗм, эс пури кил-ҫурт илемӗ, эс пури чӗре ӑшши, ыр сунатпӑр кӑмӑлтан, эсӗ хаклӑ ылтӑнран. Тавтапуҫ сана пире чун-чӗререн юратса, ырлӑх парса, ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӳстернӗшӗн. Сан умӑнта эпир ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр, илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫул кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫул кӑна чарайми ҫил ытлашши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан, кӑмӑлсем паян. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, мӑшӑра, хӗрӗме, аппана, кукамая, Елчӗк районӗнчи Ҫиткӳл ялӗнчи Галина Никандровна Доброхотовӑна 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламласшӑн. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, утас сукмакӗ вӑрӑм та такӑр пултӑр. Пирӗн анне шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче вӑй хунӑ. Каярах 1975 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче ялти яш каччӑпа Николай Васильевич Доброхотовпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Малтан клубра, каярах 30 ҫул ытла колхозра сысна, пӑру пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн икӗ хут Елчӗк районӗн депутатне суйланӑ. Аннен тав, хисеп хучӗсем нумай. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Николай Васильевич мӑшӑрӗпе икӗ хӗр ҫуратса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Алена аслӑ хӗрӗ кӳршӗ ял каччипе Алексейпа ҫемьеленнӗ хыҫҫӑн Шупашкарта тӗпленнӗ. Икӗ ывӑл ӳсет вӗсен. Татьяна кӗҫӗн хӗрӗ Турхан каччипе Александрпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем те Шупашкартах пурӑнаҫҫӗ, хӗрпе ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра аттепе анне Ҫӳткӳл ялӗнчи 97 ҫулхи амӑшӗпе пурӑнаҫҫӗ. Кукамай 97 ҫула ҫитрӗ пулин те пире ӗлӗкхи такмак каласа хавхалантарса тӑрать. Аттепе анне тивӗҫлӗ канура пулин те выльӑх-чӗрлӗх те пӑхаҫҫӗ, хур-кӑвакал та тытаҫҫӗ, пире, ачисене, май килнӗ таран пулӑшса пыраҫҫӗ. Анне алсиш-нуски ҫыхма, тӗрӗ тӗрлеме, шӑрҫапа ӗҫлеме ӑста. Кил-ҫурта илем кӗрсех тӑраҫҫӗ унӑн ӗҫӗсем. Сӑмах май, Николай Васильевич аттен Татьяна кӗҫӗн хӗрӗн те Глеб мӑнукӗн ҫуралнӑ кунӗсем пулчӗҫ. Вӗсене те ӑшшӑн саламлатпӑр. Денис аслӑ мӑнукӗ ҫар хӗсметӗнчен тӗрӗс-тӗкел таврӑнасса шанатпӑр. Эпир кашни канмалли кунпа усӑ курса тӑван киле, хаклӑ атте-анне патне ҫитме васкатпӑр. Телейлӗ ачалӑх кунӗсемшӗн вӗсене тав тӑватпӑр. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Таса сывлӑх, канлӗ ватлӑх, пурнӑҫ сукмакне ҫирӗп утӑмсемпе такӑрлатма сунатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе икӗ кӗрӗвӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, 97 ҫулхи амӑшӗ, тӑхлачӑшӗпе хӑтӑшӗ, тетӗшӗпе шӑллӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, кумӑшсем, ял-йыш, тӑванӗсем. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тӑван яла, аслӑ яла, таврӑнасчӗ каялла. Тӑван яла, аслӑ яла, эх, чысласчӗ малалла. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, парнелесчӗ сар чечек. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, ах, упрасчӗ чӗрере. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тавах, атте, тавах, анне, ҫак илемлӗ парнешӗн. Тавах, атте, тавах, анне, ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Железная свадьба. А это значит, что 65 лет тому назад, 31 декабря 1955 года, узами брака соединили свои сердца Калерия Георгиевна Юнусова и Максимов Аркадий Максимович. С тех пор бой новогодних курантов 65 раз прозвучал, напоминая об этом радостном событии. Всю свою совместную жизнь они прожили в городе Мариинском Посаде. Они вырастили троих детей. За работу в годы Великой Отечественной войны они оба удостоены звания «Труженик тыла». Все свои трудовые будни они отработали от звонка и до звонка на одном месте. Аркадий Максимович на заводе «Промеханизация», Калерия Георгиевна в Мариинско-Посадском лесхозе. За многолетний добросовестный труд оба удостоены звания ветеран труда. Дорогие наши мама и папа, бабушка и дедушка, прабабушка и прадедушка, поздравляем вас с железной свадьбой. Благодарим вас за достойный пример, за наше безоблачное доброе детство. Все мы от всей души, от всего сердца желаем вам быть здоровыми, любящими и любимыми, всегда востребованными, близкими и родными. Светлых, добрых, долгих лет полноценной, достойной жизни вам. Хотим, чтобы сегодня в честь вашей солидной, красивой годовщины совместной жизни прозвучала песня в исполнении Никесиных Юратным Мажером. Пусть быть счастливыми супругами будет вашим железным правилом. Пусть частыми гостями в вашем уютном доме по-прежнему будут дети, внуки, правнуки. Достатка, добрых благ и мира вам, дорогие. Отмечая этот праздник, вы своим примером показываете всем окружающим и подрастающей молодежи, что настоящие чувства живут вечно. Здоровья, счастья вам на долгие-долгие годы. Всем! Саргайыксен сатра юрлашы, Шапшуры семір сескере, Эсмін савни жемеде санам, Ялан пірлеға литшере, Эсмін савни жемеде санам, Ялан пірлеға литшере, Юратна можарам сана, Юрадавай парнеледе, Таданум майсузан бала, Эпурама эметленеде, Юратна можарам сана, Юрадавай парнеледе, Таданум майсузан бала, Эпурама эметленеде. Здравствуйте! Юратна можарам сана, Юрадавай парнеледе, Таданум майсузан бала, Ӗмӗтленетӗп. Ылтӑн мар-ши эс, анне, кӗмӗл мар-ши эс, анне, ылтӑн пек ай хаклӑ-ҫке, кӗмӗл пек ай сумлӑ-ҫке. Чи хаклӑ та сумлӑ анне, кукамай, Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Серафима Алексеевна Киселева кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 70 ҫулхи ҫавра юбилейне паллӑ тӑвать. Серафима Алексеевна Анатолий Александрович мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма вӗрентнӗ. Алина аслӑ хӗрӗ Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче методист пулса ӗҫлет. Наталия хӗрӗ Шупашкарти 210-мӗш ача сачӗн ертӳҫи. Пурнӑҫ тути-масине астивсе хурлӑх чӑтса ирттермелле те пулчӗ пирӗн аннен. Малтан юратнӑ мӑшӑрӗ, кайран кӗҫӗн хӗрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Анне пурнӑҫа юратса пурӑнма вӑй-хал тупрӗ. Пирӗнпе, хӗрӗсемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, йывӑр вӑхӑтра тӗрлӗ сӗнӳсем парса, хӑйӗн ӑшшине пире парнелесе пурӑнать. Пире яланах вӗри кукӑльпе тарават кӗтсе илет, чун каниччен пирӗнпе калаҫса, мӑнуксемпе выляса киленет. Пирӗн аннене ялта хисеплеҫҫӗ. Вӑл 19 ҫул колхозра бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Каярахпа Елчӗкри Росгосстрах филиалӗнче страховани енӗпе ӗҫлекен агентра тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ӗҫе часах пӑрахман. 63 ҫула ҫитичченех чунне парса ӗҫленӗ. Ӗҫне кура хисеп теҫ халӑхра. Серафима Алексеевна чи лайӑх страховани агенчӗ ята та тивӗҫнӗ. Ӑна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа та чысланӑ. Анне паянхи кун та алӑ усса лармасть, пахчара та ӗҫлет, килти хуҫалӑха тытса пырать, ялти чиркӳ хорӗнче юрлать. Ҫӗнӗ Пӑвари культура керменӗ ҫумӗнчи Илем халӑх фольклорӗн ансамблӗн ӗҫ-хӗлӗнче те хастар хутшӑнать. Пире ҫутӑ тӗнче кӑтартнӑшӑн, ӑшшӑн пӑхса ӳстернӗшӗн пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр аннене. Анне, эсӗ пирӗн ҫутӑ хӗвел шевли, ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх ҫын. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ ӑраскал тата иксӗлми телей сунатпӑр. Салампа Алинӑпа Наталья хӗрӗсем, Сергейпа Алексей кӗрӗвӗсем, Денис, Кристина тата Камиль мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ольга Лукова шӑранракан «Пурнӑҫ тытӑмӗ анне» юрра парнелеме ыйтатпӑр. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратар аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аппана, Шупашкар хулинче пурӑнакан Варвара Петровна Пахомовӑна 70 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вӑл Канаш районӗнчи Ушанар ялӗнче кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер, Варвара Петровна шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн планпа экономика техникумне вӗренме кӗрет. Унтан аслӑ пӗлӳ илет. 1985 ҫулта Валерий Ильич Пахомовпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Пӗр хӗр пӑхса ӳстереҫҫӗ. Варвара Петровна 20 ҫула яхӑн аэропортра бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Ун хыҫҫӑн строительсен техникумӗнче студентсене пӗлӳ панӑ. Халӗ акӑ тивӗҫлӗ канура вӑл. Хаклӑ та хисеплӗ Варвара Петровнӑна сумлӑ ҫуралнӑ кунӗпе саламласа Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр, вӗҫӗ-хӗррисӗр телей сунатпӑр. Вӑй-хӑватӑр ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Питӗр ҫийӗн ӑшӑ йӑл кулӑ нихӑҫан та ан кайтӑр. Кашни утӑмра ӑнӑҫу пултӑр. Хаклӑ аппаҫӑм, эсӗ ырӑ чунлӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пире яланах йывӑр самантсенче пулӑшатӑн. Хӗрӳшӗн эсӗ чи лайӑх амӑшӗ, шӑлусемшӗн шанчӑклӑ аппӑшӗ, тӑванусемшӗн ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пурнӑҫ сукмакӗ санӑн яланах такӑр пултӑр. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма Турӑ вӑй-хӑват, ҫирӗп сывлӑх патӑр. Саламлаканӗсем Саша, Костя, Федя шӑллусем, кинӗсем, пӗртӑванусен ачисем, Мироновсен ҫемйи, Егоровсем. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра, хисеплӗрен те хисеплӗ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫуне, тӑвана, Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Валерий Пантелеймонович Яковлева 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн ырлӑхӗпе киленсе, Ҫывӑх ҫынсен пархатарне курса, юратнӑ мӑшӑрӑн юратӑвне, ӑш-пиллӗ тӑванусен ӑшшине туйса нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма сӗнетпӗр. Савнӑ мӑшӑрӗпе Валентина Петровнӑпа килӗштерсе пурӑнса ывӑлпа хӗре ура ҫине тӑратрӗҫ. Ачисем хӑйсем те ҫемьеленчӗҫ. Ывӑлӗ Шупашкарта, хӗрӗ Канашра тӗпленнӗ. Ҫуралнӑ кун кӗтсе илнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑр ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. 1973 ҫултанпа Лащ Таяпари шкулта ӗҫленӗ. 2011 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 15 ҫул шкул директорӗ пулса тӑрӑшнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн, нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн 2001 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, 2009 ҫулта вара Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ сумлӑ ятсене тивӗҫнӗ. Вӑл аслӑ категориллӗ ертӳҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ял старости пулса тӑрӑшать. Ял халӑхӗ аттене питӗ хисеплет, сума сӑвать. Аттене саламланӑ май анне те Валентина Петровнӑна ҫемье ӑшшине упраса пынӑшӑн тав туса ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл кӑрлаҫӑн пӗрремӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Январӗн иккӗмӗшӗнче Люда кинӗн те ҫуралнӑ кунӗ. Вӗсене ӑшшӑн саламласа кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑхпа, тулли телейпе, ӑраскаллӑ пурнӑҫпа пурӑнма сунатпӑр. Пуррине пӗрле, ҫуккине ҫурмалла пайлар, ӗмӗр-ӗмӗр туслӑ пурӑнар. Ҫавӑн пекех пур тӑвана та ҫӗнӗ 2021 ҫулпа саламлатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланччӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӗвӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳрши-аршисем. Пирӗн пата хӑнана тӑвансем, кӳршӗсемпе кӗнекене килӗҫ хурӑнташсем. Мӑшӑрсен самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пур килсе йӑтать. Ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пире юратнӑ ҫын пулсан пек атте пит сахал. Сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли сахал. Йывӑҫсем ӳстеренме текелетмен, ҫырмалли уй хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуралса малса юрлатӑп тӑрсамшӑн кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫуратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм ман. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе куркесе йӑтать, ҫӗр тесе курӑк, курӑк ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫын пулсан пек атте пит сахал. Сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Ҫемьене йӗри-тавра ҫавӑрнӑ юратупа, юратма аннешӗн эсӗ чӑн-чӑн ӑста упӑшка. Эп пӗлетӗп, пулнӑ йывӑр, анчах эсӗ яланах ачусемшӗн тӑрӑшатӑн, аттеҫӗм, сана тавах. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса пӑхакансем. Эпир чун-чӗрере чи ачаш та ҫепӗҫ туйӑмпа Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчи Неверкино ялӗнче пурӑнакан Любовь Владимировна Артемьевӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Савнӑ мӑшӑр, аннеҫӗм, кукамай нумай ачаллӑ туслӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑ, аслисене хисеплеме вӗреннӗ, яваплӑха туйса ӳснӗ. Паянхи кун та ҫак ырӑ енсене ҫухатмасть хаклӑ ҫыннӑмӑр. Районти электричество сечӗнче ҫыхӑну уйрӑмӗнче тӑрӑшнӑ вӑл. Ертӳҫӗ тивӗҫне те пурнӑҫланӑ. Ача садӗнче чунне парса вӑй хунӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те чыс-хисепе тивӗҫме пултарнӑ. Аннемӗрӗн сасси питӗ уҫӑ. Ача чухнех вӑл тӗрлӗ фестиваль-конкурса хутшӑнса хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗсленӗ. Халӗ те савӑнсах Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе чӑваш юрӑҫисен концерчӗсене пӑхать. Эпир чун савнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая нумай ҫул савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Телейпе, килӗшӳпе, тӑнӑҫ пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр. Хӗвеллӗ, савӑнӑҫлӑ кунсем пурнӑҫра ытларах пулччӑр. Чунра вара яланах лӑпкӑ та канлӗ пултӑр. Эпир сана чӗререн юрататпӑр. Ӑшшӑн ҫупӑрласа саламлаканӗсем Виктор мӑшӑру, Ольгӑпа Инна хӗрӳсем, Алина, Евгений, Глеб мӑнукусем илемлӗ юра парнерен те сумлӑрах пултӑр. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Раштавӑн 29-мӗшӗнче Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче тӗнчери пур ырлӑха курса пурӑнма ҫут тӗнчене килнӗ Зоя Ивановна Прокопьева. Питӗ пултаруллӑ ӗҫчен, ҫынна тарават, ырӑ кӑмӑллӑ, ӑшӑ кулӑллӑ, хисеплӗрен те хисеплӗ аннене, асаннене, кукамая, тӑхлача, хунямана, аппана тата йӑмӑка мӗнпур ырӑ кӑмӑлтан черетлӗ ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑран та анлӑ ҫулӗпе такӑнмасӑр шав малалла утма ырлӑх, пурлӑх, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ватлӑх кунӗсене куҫ курнипе, хӑлха илтнипе, ура утнипе, тӑнпа-пуҫпа кӗтсе илме, ывӑл-хӗрсемпе, кинсемпе, хӗрӗсемпе, юратнӑ мӑнуксемпе, пӗртӑвансемпе, тус-юлташсемпе пӗрле ҫывӑх, яланхи пекех туслӑ пурӑнасса шанатпӑр. Пире, ачисене, ачаран ырӑ ӗҫсем тума, ватӑсене хисеплеме, йывӑр вӑхӑтра пулӑшма вӗрентнӗ. Анне пилӗпе эпир, ачасем, хамӑр юратнӑ ӗҫре тӑрӑшатпӑр, телейлӗ ҫемьесемпе пурӑнатпӑр. Юратнӑ аннене пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, лӑпканӑшӑн, юрла-юрла сӑпка сиктернӗшӗн, пире чунтан юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, ҫирӗп утӑмсем тума вӑй-хӑват парса тӑнӑшӑн, час-час пире хӑй ҫавӑрнӑ йӑвара ӑшӑ ҫунатпа ӑшӑтнӑшӑн, кирлӗ канашсемпе тӗрлӗ сӗнӳсемшӗн тав сӑмахӗ каласа, юратнине пӗлтерсе анне умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Тавах, анне, ӑс-тӑн парнеленишӗн. Ӑс-тӑн темрен хаклӑрах парне. Тав тӑватпӑр телей пӗленишӗн. Сан умра эпир чӗркуҫленсе. Анне ачасене яланах чӗнет. Тулли кӗрекере кӗтет, ҫунатсене сарса вӗҫсе ҫитессе пӗлет. Пире вӑл кашнине хӑй ӑшӑ ытамне илет. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, юратнӑ мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем. Тӑвансем эсир пуртан эп телейлӗ ҫав тери. Йывӑр чух ыр кӑмӑлтан пулӑшар пӗрне-пӗри. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, Алӑк уҫӑ яланах. Тӗл пулсан тӑвансене савӑнать чӗрем хытах. Ухӑнсан кӗрекене пуҫарас килет сӑмах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах. Алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах. Алӑк уҫӑ яланах. Йышпала пулар ялан пучахри пин-пӗрчӗре. Манас марччӗ нихӑҫан пӗрлӗхре тӑвансем тӗрек. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Кам пӗлмест нуша мӗнне, ӗҫ пире хӑратаймасть. Ахальтен сӗтел ҫине шур кулач килсе выртмасть. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерер хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, атте, кукаҫи, тӑван Василий Федорович Степанов 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Шкул хыҫҫӑн вӑл салтак атти тӑхӑнса тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ, ҫар тивӗҫне Мурманск тӑрӑхӗнче пурнӑҫланӑ, машинист пулнӑ. Ачаран техникӑпа кӑсӑкланнӑ, унӑн чун туртӑмӗ пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. 1973 ҫулта ҫартан таврӑнсан Василий Федорович Елчӗк районӗнчи Слава колхозра комбайнер пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫав ҫул Сарӑту тӑрӑхӗнче тухӑҫ питӗ пысӑк пулнӑ. Чӑваш Енрен Сарӑту тӑрӑхне 17 механизатора янӑ. Ҫак йышра пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр та пулнӑ. Халӑх умӗнче ку пӗрремӗш тава тивӗҫлӗ ӗҫ пулнӑ. Малашнехи ҫулсенче те чунне парса, канмалли кунсемсӗр тӑрӑшнӑ вӑл. Районти чи лайӑх механизаторсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн ӑна Мускава Кремле награда илме янӑ. Районтан ҫак хисепе вӑл ҫеҫ тивӗҫнӗ. 45 ҫул шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ Василий Федорович. Ирхи шуҫӑмпа ӗҫе тухса кайнӑ та сӗм ҫӗрлеччен ырми-канми вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Тав хучӗсен шучӗ те ҫук. Кайӑк хитре тӗкӳпе, этем ырӑ ӗҫӗпе тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Василий Федорович чыс-хисепе тӑрӑшулӑхӗпе, ӗҫӗпе тивӗҫнӗ. Пысӑк хуҫалӑх тытма, выльӑх-чӗрлӗх пӑхма та ӗлкӗрет, пурне те пулӑшма васкать. Пирӗн атте питӗ тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен тарават. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрӗпе Мария Николаевнӑпа тӑватӑ хӗре ӳстерчӗҫ. Пурне те пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма пулӑшрӗҫ. Халӗ сакӑр мӑнукпа савӑнаҫҫӗ Степановсем. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑр утса тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр вӗсене. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ пултӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем яланах ҫитсе пыччӑр. Хаклӑ Василий Федорович, 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа мӑшӑрун, ачусемпе мӑнукусен юратӑвне, хисепне туйса пурӑнма сунатпӑр. Чунупа ялан ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл, пит ҫинчен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑру, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукусем, тӑхлач-хӑтусем, тӑванусем. Ҫавӑн пекех январӗн пӗрремӗшӗнче Кристина мӑнукӗн, 31-мӗшӗнче вара Ирина хӗрӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Ӑшшӑн саламласа ҫутӑ телей, ырӑ малашлӑх, ӑраскаллӑ пурнӑҫ сунатпӑр. Денис Антиповпа Оксана Степанова шӑрантаракан Кӗрхи ҫумӑр юрра хисеплесе парнелетпӗр. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем, мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр. Елена Тимофеевна Матвеева 1951 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Сурӑмвар ялӗнчи йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Крымсарайка вӑтам шкулӗнче пӗлӳ пухнӑ, лайӑх вӗреннӗ. 1968 ҫулта шкул пӗтерсен Канашри педагог училищине вӗренме кайнӑ. Тӑватӑ ҫул унта ӑс пухнӑ. Направленипе ӑна Мӑн Выла вӑтам шкулне янӑ. 1973 ҫулта ҫемьеленсен Тури Ҫӗрпӳкасси вӑтам шкулне ӗҫлеме куҫнӑ. Сакӑрвунмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Анат Ҫӗрпӳкасси ялӗнче пуҫламӑш класс ачисене вӗрентме пуҫланӑ. Ҫак ӗҫре вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Пилӗк ача амӑшӗ вӑл, пӗр хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пысӑк хуҫалӑх тытма, ял пурнӑҫне хастар хутшӑнма та ӗлкӗрнӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ыттисемпе тан колхозра вӑй хунӑ. Ачисем ҫемьеленсе хӑйсем те ача-пӑчаллӑ пулнӑ. Вунӑ мӑнук ҫитӗнни чи пысӑк телей мар-и? Елена Тимофеевнӑна юратнӑ Никодим мӑшӑрӗ, Оксана хӗрӗ, Игорь, Олег, Иван ывӑлӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗ, пӗртӑванӗсем, мӗнпур тӑванӗ, Егор, Давид, Ярослав, Илья, Елена, Татьяна, Жанна, Ксения, Мила, Ульяна ҫуралнӑ кунпа чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, чунри лӑпкӑлӑхпа телей сунаҫҫӗ, илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Уявсем пире ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл, ҫирӗп иксӗлми вӑй-хал парнелеччӗр. Ҫывӑх ҫынсемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ тӑванӑрсене, тус-пӗлӗшӗрсене саламлас пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те ырӑ сунса кӗтетпӗр.